Taonani maida bambota wurerero. Mbweeee wafika doko, Mbweeee wafika Zeze. Tikuneneruza kwa Island pomwepa pa 1st November pamene anthu amenewa akudzaimba sizinachitikepo mu mbiri ya Malawi. Atambala awiri kulira khola limodzi akatalangwe kumana malo amodzi kudzayimba mwanteremya Taonani Namadingo chikadzari Namadingo na yeso Zeze akadzari tiyeni muchedwelanji mwina rukutheka tikeri munakule yopita kumene kwa Island pa 1st pomwepa pa 1 November pamene anthu awiri amenewa akudzaimba kumeneku mwanteremya kuyimba kwa pamwamba mwali mwanagwiritse matikera kuthamanga kwambiri pa ground. Anthu ambiri mwina simukudziwa tikuneneruza kwa Island ndi madera anozungulira Scotland, England ndi ena ozungulira Wales. Mwina simukudziwa kuti atambala awiri akukayimba khola limodzi adolo kwambiri. Sirudziwa kuti kwadakayambitse ndani ndipo sirudziwa kuti kwadamalizire ndani, chifukwa ndi anthu awiri okhawo amene number 1 pa Malawi panakali pano fully booked koma tachitika mwayi akubwera kwa Island kumene akudzapanga perform mwandiweyani live kumene kuti kwa Island Taonani mudzanena kuti sinakuuzeni sinakunong'onezeni bondo koma tuyawa ndakatalangwe matiketi ndatipangani follow link yo kuti muone ikhale makomentimu kuti mupange follow mugule matiketi. Ziliko Taonani.